Najljubši film. Gladiator. Najljubša pesem. Na Golici. Najljubša hrana. Testenina. Najljubša pijača. Coca-Cola. Filmski igralec. Russell Crowe. Filmska igralka. Elizabeth Hurley. Najljubši trenutek u življenju. Da sam prišao u Olimpiju. Kateri telefon uporabljaš? iPhone. Najljubši šport poleg nogometa. Rokomet. Barca, Real. Inter. Ronaldo ali Messi? Ronaldo. Nogometni idol. Buffon. Kateri soigralec se najbolj nasmeje? Elvis Đafić. Kateri soigralec največkrat zamuja? Niko Omladić. Kateri soigralec nima okusa za glasbo? Aris Zarifović. Tvoj hat-trick, a zmaga Olimpije. Zmaga Olimpije. To je to. Šele je.